Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Felix Tshisekedi yahinduye umugaba mukuru w'igisirikare cy'igihugu FARDC n'abandi bayobozi bakuru. Lieutenant General Christian Chiwewe Songesha uri umugaba mukuru w'ingabo za FARDC kuva mu Kwakira 2022 yasimbujwe Jules Mbanza Mwilambwe wanazamuwe ku ipeti rya Lieutenant General. Lieutenant General Mwilambwe yarasanzwe ari umuyobozi wungirije w'ibiro bishinzwe igisirikare mu ngoro y'umukuru w'igihugu, aho yarashinzwe by'umwihariko ibikorwa bya gisirikare n'ubutasi. Nkuko byemejwe mu itangazo ryanyuze kuri radio na televiziyo ya RDC tariki ya 19 Ukuboza 2024, Lieutenant General Chiwewe yagizwe umujyanama wa Perezida Tshisekedi mu bya gisirikare. Lieutenant General Ichaligonza Ndulu Jacques yagizwe umugaba mukuru wungirije ushinzwe ibikorwa bya gisirikare n'ubutasi. Yasimbuye General Major Jerome Chiko Chitambwe. General Major Chiko Chitambwe yagizwe umuyobozi wa zone ya gisirikare ya mbere ihuza intara ya Kinshasa, Kwango, Kwilu, Mai Ndombe, Congo Centrale, Equateur, Mongala, Nord Ubangu, Sud Ubangi na Trapa. Uyu musirikare yari yarahawe inshingano yihariye yo kuyobora ingabo ziri ku rugamba rwo kurwana n'umutwe witwaje intwaro wa M23 mu majyaruguru y'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Lieutenant General Pacifique Masunzu yagizwe umuyobozi wa zone ya gatatu muri FARDC ihuza intara ya Kivu y'Amajyaruguru, Kivu y'Amajyepfo, Maniema, Ituri, Chopoba, Uyele naho Uyele. General Major Makombo Muyinaminayi Jean Roger yagizwe umuyobozi w'urwego rw'ubutasi. Brigadier General Malume Oderwa agirwa umuyobozi ushinzwe ibikorwa bya gisirikare. Brigadier General Mbuyi Chivwadi agirwa umuyobozi ushinzwe ubutegetsi bw'igisirikare. Izi mpinduka zibaye mu gihe amakuru avuga ko imirwano ikaze ikomeje hagati ya FARDC ndetse na M23 muri teritwari ya Lubero mu ntara ya Kivu ya ruguru mu burasirazuba bw'igihugu, aho bivuga ko M23 yigaruriye uduce twinshi kuva mu mpera z'icyumweru gishize. Utwo duce twiyongera ku bice binini M23 isanzwe yarafashe muri teritwari za Masisi, Rucuru ndetse na Walikare. Inama yari kubera i Rwanda muri Angola ku cyumweru gishize hagati ya Perezida Tshisekedi na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda ku buhuza bwa Perezida Joao Lorenzo yari yitezwe kugeza ku masezerano y'amahoro. Ku munota wa nyuma ntiyabaye kubera kutumvikana ku ngingo ijyanye n'ibiganiro hagati ya M23 ndetse na RDC. Raporo y'inzobere z'umuryango w'abibumbye n'ibihugu byinshi byo mu burengerazuba bw'isi bishinja u Rwanda gufasha uwo mutwe w'inyeshyamba. Ibyo u Rwanda na M23 byakomeje kubihakana. Umutwe wa M23 uvuga ko uharanira uburenganzira bwawo nk'abanyekongo biganjemo abatutsi, uvuga ko bambuye uburenganzira n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Impinduka zikomeye mu buyobozi bukuru bwa FARDC zaherukaga mu mwaka wa 2022 ubwo Tshisekedi yagenaga Chiwewe wahoze akuriye umutwe w'abasirikare bamurinda nk'umugaba mukuru w'ingabo. Mu mavugurura ibiro bya perezida byavuze ko yaragamije kunoza imikorere. Ibyo utaruzi ku mugaba mukuru mushya wa FARDC, Lieutenant General Mbanza Mwilambwe Jules, umusirikare mukuru wize kurwanisha imbunda za rutura. Mbere yuko agirwa umugaba mukuru w'ingabo, yari umukuru wungirije w'itsinda ry'abasirikare baba hafi ya perezida mu kazi ka buri munsi cyangwa se maison militaire. Warushinzwe za operasiyo n'ubutasi, abonwa nk'umwe mu bizerwa cyane ba Perezida Tshisekedi, ndetse yigeze kuba komanda wungirije umutwe uzi nka Garde Républicaine w'abasirikare barinda perezida. Yazamuye ku ipeti rya Lieutenant General mu mwaka wa 2022.